yurma, ɓe yimɓe yurmetee kay ko ɓe wonɓe ka nder bateau ɗo. Annabi Nuuhu ko jogiiɗo hikma, kanko woni Shaykhul Anbiya, annabaaɓe fof kanko woni ko hecci. Duuɓi 1000 goɗɗo no noddude yimɓe, ko yimɓe 12 woni ko heɓi. Haray tigi tigi on na mankol hikma. Jooni non toɓɓere aranere nden e toɓɓe 10 ko waawata wonde sabu haa paykun kun kun murta, ko wi'etee kon alfaqru, baasal ngal. Si tampere nden ɗuuɗii ka nder famille, hino murtina paykun kun. Si tawii kun ittataa kooƴe, kun soƴƴataa, kun hirtotaako, hikun weelaa ka nder suudu. Kun holtaa ka nder suudu. Kun yaltay ka yaasi, kun yi'a ɗimmooɓe makko ɓen hino ɓornii, o waawataa ɓornaade. Ɓen no jogii piiji, paykun kun alaa heɓude, kun sunoto. Ka kun sunii ɗon woo hannde kadi kun ƴettiroyay nokku goo. Ka kun ƴettiroy woo kun wonay jooni gujjo. Ka tawi ɗun ɗon manki woo, tampere nden ɗuuɗi ka nder suudu, neeneejo on wowlataa paykun kun jaɓa, baabaajo on wowlataa paykun kun jaɓa. Si tawi ko paykun kun ari lanndii ka nder suudu woo, alaa. Miɗo faalaa paɗe, alaa. Miɗo faalaa doloke, alaa. Miɗo faalaa yahude ɗoo, alaa. Hara hannde kadi alaa on wontanii paykun kun gimol ka nder suudu, puusay paykun kun haa kun murta. So yii jooni wano ka meɗen Afrik ɓe waɗii tenue, si tenue alaano sifa amen fow janngataano lekkol. Fii honɗun? A heɓataa conci ɗi waawataa ɓornaade, yaadayɗi e conci ɗi goreeɓe maa ɓen ɓornotoo ɗin ka lekkol. Ko ɗun si yi'oton ɗoo nii ɗoo jooni paykoy ko bee ɓe soodanee ɗoo ko yeɗɗi, si naa ɗun ɓe waawataa muutoyaade. Haray alfaqru, tampere nden, hino tawaa ko addata murtingol paykun kun. Haray ɗiɗi e toɓɓe ko wonta sabu haa paykun kun murta, wo ko annizaa wa shiqaaq bayna al aabaa'i wal ummahaat. Ko sonkugol ngol, e lurrugol ngol, e piirugol ngol hakkunde neeneejo on e baabaajo on yeeso fayɓe ɓen. No murtina paykun kun. Ɲande bee neene e baaba no darondiri, no yennindiri haa yoni, hino sonki haa yoni yeeso fayɓe ɓen. No puusoya paykun kun haa kun ina mi accanii on suudu ndun jooni. Maa si kun accanaari suudu ndun, ko yaha hannde kon wona côté neene tun, kun heɓike. Maa kun wonoya côté baaba tun, haray kun heɓike. Fii honɗun? Neeneejo ko waawi ne'ude woo ko waawi ne'ude. No woodi ko iwata e baabaajo on ko neeneejo on waawataa mo jonnude. Baabaajo ko waawi ne'ude woo ko waawi ne'ude. No woodi ko iwata e neeneejo on ko baabaajo on waawataa jonnude. Kamɓe ɗiɗo non ko si ɓe hawtitii si paykun kun heɓa 100%. Haray innataake sonkataake, haray kono yo rente hattirde e rentagol sonkugol maa piirugol haa yeeso fayɓe ɓen. Sabu na ɗun non adday ko murtini fayɓe ɓen e fottangol karamokooɓe ɓen, so ndaari kadi on taway ko non woniri ka nder cuuɗi, ko ɗun woni toɓɓere ɗiɗaɓere nden. Toɓɓere tataɓere nden, ko addata haa fayɓe ɓen ɓe murta, ko haalatu talaaq, cergal ngal. Yaha haa fayɓe ɓen ɓe njanɗa, ɓe maanditike neene e baaba, bimbi e kiikiiɗe, ko kamɓe ɗiɗo woni e senndude, ko fayɓe ɓen waɗantee kon fow, wonoya denku hannde kadi hara ko ɓe jaaɓondire ka trammu. Maa ɓe jaabo par programme, hannde kadi ɓe seeda few hannde kadi. Fayɓe ɓen yaada wonta e neene tun, neeneejo on longina fayɓe ɓen hannde kadi ngayngu baaba. Maa yaha haa hannde kadi fayɓe wonda e baaba tun, baabaajo on longina fayɓe ɓen ngayngu neene. Ɗun ɗoo kadi no tawaa ko addata paykun kun kun murta. Haray ko en wattan hakkil moƴƴa, kala mo yiɗaa mawɗo maa a yiɗataa mo. Tentinii non neeneejo on hannde kadi. Haray nde goɗɗo, nde mo perda ɓiɓɓe makko woo, o aɲay neene ɓiɓɓe ɓen, maa o aɲa baaba ɓiɓɓe ɓen. O perday ɓe few hannde kadi. Ɗun ɗoo woni toɓɓere tataɓere nden, cerle ɗen. Si yehii non haa hewtii, tawi hannde kadi laama haala, goɗɗun goo alaa si wonaa ɗun ɗon, haray ko yo sertire no Qur'aana o wi'i non, sertire no ɓuri e moƴƴirde. Cergal ɗun naa problème non, naa yo ɗun rondite innugol kaariijo, ƴee men sikkaa non waɗay ɗun. La, on o ɓuƴƴa, o moƴƴa ɓuri Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Goɗɗo ko moƴƴata ko haa hewtata o Nelaaɗo. Nelaaɗo ɓe seedanogoy. Nelaaɗo jonnituno neene Hafsa. Ɗun ko geɗal hombo kadi? Seydina Umar. Wondiɗɗo maɓɓe kadi. Woni haa ɓe inni Hafsa, ilhaqi bi ahlik. Hewtoy ka mo. Ɓe jonniti few. Kono décret iwri dow ga Allah subhanahu wa ta'ala, o nuli hombo? O nuli Jibril. Yo Jibril ari yeeto hombo? Yeeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yo o artir mo. Ko ɗum wanno si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam artiri neene Aisha, ɓe inni o ko sonnaajo ma ka aduna ɗo, o wonay kadi sonnaajo ma yawmal qiyama. Wo hiya sawwama qawwama. O sonnaajo wi'eteeɗo Hafsa ko hoorayɗo ñalorma, daroo jemma naafa. Hara yo sonnaaɓe wattan hakkilun no moƴƴa, sabu jikku makko moƴƴo on, tinnagol makko e lislaam on, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓaari dewgal ngal ngal hela. Haray neɗɗo fow, neɗɗo en fow meɗen, wonen ka etotoɗen haa dewgal ngal wuura, wata e wonu ka ngal helata. Si yehi non haa tawi adday tana, problèmeji waɗay hannde kadi ɓuri nafa ko won ton kon, haray senndindireeɓe no moƴƴiri, hara taƴaari enɗan ɗan, bonnaari jikke hakkunde weldunooɓe. Toɓɓere nayaɓere nden, e ko wonata sabu haa fayɓe ɓen kadi ɓe murta, ɓe inni wo ko الفراغ الذي يتحكم في الأطفال والمراهقين. Ko jonnugol fayɓe ɓen temps libre. Hara ko paykun kun miijitanto hoore muuɗun ko waɗata. Baabaajo on programme kun hay e huunde, kun hay huunde kun anndaa kun waɗa. Ko o jooɗoo miijito, yo mi waɗu ɗun ɗoo, kaa mi accu ɗun ɗoo. Temps libre feƴƴituɗo on no woni sabu ko murtinta paykun kun. Fii honɗun o jooɗotaako o miijitoo ɗon kanko paykun kun, haa o miijitoo ɗon ko moƴƴanta mo. Jooni non ko neeneejo on e baabaajo on haani waɗugol temps paykun kun fof hara ko plein. Mi innaari non hebbingol mo fof won non ko faandaa fof ko janngugol tun. A waɗay leer mo o janngata, français, ɗoo ko Alqur'aan, ɗoo ko ndaarugol télé, ɗoo ko fijo ndaaru, ɗoo ko yahugol ka terrain, ɗoo ko ɗaanagol, ɗoo ko tertagol mo wona libre hannde kadi. O tan ɗoo ko yaltidugol e makko, ɗoo ko jooɗagol yewta e makko, ɗoo ko ñaamidugol e makko. Kono hara tan on fof himo anndi ɗun ɗoo watta o leer ɗoo. Mi waɗa ɗon entre parenthèse, paykun fow, paykun. Ado heɓude duuɓi 10, ko waawata concentraade e hoore dars, jannga nde, jooɗoo ɗon, punnoo ɗon, neeɓa ɗon, ko 15 à 20 minutes. Ka feƴƴintinɗaa ɗoo woo, on jooɗoto kono hay huunde naatataa. Si yehii haa timmi hannde kadi 15 maa 20 minutes, ko yo on fiju seeɗa, kirɗinaa seeɗa, maa waawa si a yaaray ka cuisine, maa ka chambre, maa ƴetta e téléphone, accitaa kun, kun surtina seeɗa. Kono hara naa himo ugginii nii tun ka hoore alluwal maa ka hoore deftere. A accay kun foofa ɗon seeɗa. Si woni ɗon jooni 5, 10 minutes kadi, si a artoyii, a taway mémoire on kaptiray hannde kadi. Amma si ko mokoba wonɗo adulte fow, ko waata concentraade e hoore dars makko ɓurataa 45 minutes. Ka 45 minutes feƴƴi, o aray hannde kadi haray fuɗɗike resetude, jonnitude. Haray stock on ka duwanoo maraade ton, haray heewii hannde kadi. Himo hatonjini e yaroygol teehun seeɗa, maa yaha fowto seeɗa, maa changinira hay say ko matière on. Si ɗa janngude ɗoo jooni fiqhu, a janngii leere gooto, maa 45 minutes, haray hakkille ɗen ronki. Si a wallinii fiqhu on, ɗa ƴettii tawhiid, maa ƴettii hadis, maa ƴettii Qur'aan, maa ƴettii lugha, a taway hakkille ɗen kaptiray hannde kadi. Changement waɗii seeɗa. Kono ɗon tun, ɗon tun, ɗon tun, no woodi non woɓɓe ne'irayɓe fayɓe muuɗun ɗoo, pina paykun kun fop ñallal ngal. Ɓe inna a immotaako ɗon, a ñaamataa ɗon, a ɗaantaako ɗon, a waawaa ɓenndi ɗin. On ñallay ɗon paykun kun tampay, an kadi tampa, hara hay huunde battintaa e paykun kun. Puusa paykun kun haa kun aña hannde kadi janngugol ngol, kun aña maa kun aña kala ko wi'etee ganndal hannde kadi. Wonde paykun hikun jannga, hara ɗon jooɗii nii hiɗon ndaarde seeɗa, hara hiɗa wuundii kun ɗoo. Kanko ko to hakkille o memmina, fuɗɗoɗaa yimoron ɗon seeɗa seeɗa. Hikun kaptira ɗon goɗɗun ɓuri wonde ko jooɗoɗaa kun bee ƴettanaa kun soobee. Jannoowo paykun naa yo ƴettu soobee, wano jannoowo mokoba. Ko e nder fijundaaru ɗun. So on ndaarii jooni, on taway fayɓe men ɓe hiɓe yiɗi madan hoykoy ka lekkol ɓuri ustaasɓe ɓen ka juulirde. Paykun hikun sooma ɗoo jooni yahugol ka juulirde, kala hanku yaarata ka juulirde. Parce que ga suufingol ngol men beppinay moƴƴa non. Amma non to madan, madan ngo ko fijundaaru jalugol tun, hara hikun weltorto, ko ko ŋuŋi o, ko ko ŋuŋi bimbi. Sa findini paykun kun, o yahay ka lekkol. No jogiiɗaa jiwo, sa finna, o inna baaba ka lekkol arab ka, ka lekkol français. Ko ɗum o lanndotoo lan. Si mi inni ka lekkol arabu, o inna désolé, je suis fatigué. Si mi inni naa non o yahata ka Madame Melissa, ɗon on haray tigi tigi on, ɗon haray tigi tigi on, ko tout à fait un problème. Jooni non, bee etoɗen ndaaren méthode no ɓe woni e jannirde non ka lekkol ton, bee enen kadi heɓen on ɗon. Ndaaren si tawii hoyfananay en seeɗa. Wano jonnugol ɓe congéji ɗin, fijundaaruuji ɗin. Enen non ka naata ɗoo ko jooɗo, jento, fanke, jooɗo, jento, fanke tun. Ka ɗun non ɗuuɗi woo hannde kadi paykun kun kun fiiday, surtout. Awa, surtout si tawii non hannde kadi non ɗuuɗi hannde kadi. Haray kala faalaaɗo jogiiɗo lanndal yo yiɗu Ala Jibril ɗoo, inchallah. Ɗun non wonnoo toɓɓere nayaɓere nden. Toɓɓere jowaɓere nden ko wonta kon haa fayɓe ɓen ɓe murta, ɓe inni wo الخلطة الفاسدة ورفاق السوء. Ko jillondirgol e yimɓe bonɓe ɓen e wondiɓɓe bonɓe ɓen kadi. Si tawii jooni ɓiɗɗo maa on, o jillondiri e yimɓe ɓe kelɗaa, ka ɓe jillondiri woo hannde kadi, kanko kadi paykun kun kun ƴettay ɗun non hannde kadi. Ka kun ƴetti ɗun ɗoo woo hannde kadi non, haray hannde kadi ko non o waawata wonirde hannde kadi. Ko honɗun woni ko faandaa ɗon? Bi maana, si tawii ɓe o yaltidata ɓen, ɓe o wondata ɓen ka suudu, maa ɓe o wondata ɓen ka lekkol, maa ɗum ɓe o wondata ɓen kala ka o yaari. Ɓen ɗon hinaa kelɗuɓe, paykun kadi ko non kun kankun kadi ko wonirta. Ko ɗum ɗon yahata hannde kadi haa murtina paykun kun hannde kadi. Jillondiraa ɓen, sabu Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam e maaki, wo "Almar'u ala diini khaliilihi." Wo neɗɗo on o woni e diina musiɗɗo makko on, wondiɗɗo makko on. Wo "Falyanzur ahadukum man yukhaalil." Mo bee mon dey haray yo eto ndaara ko hombo kanko e hombo woni ko wondata. Sa wondi e goɗɗo tun o battinay e ma, an kadi a battinay e makko. Jooni non paykun maa kun si jokkondirii ɗo e fiimoowo, so o jokkondirii ɗo jooni e yaroowo, so o jokkondirii e waɗayɗo piiji bonɗi ɗin, ñande goo a tawi kanko kay ko wattike eseyde. O fuɗɗortata ko ƴettugol bikko on maɗɗo ton. Haa yaha ñande goo o fuɗɗike eseyde cigarette on, haa o yaroyi e piiji gon ton. Ko non non sabu honɗun? Wondiɗɗo bonɗo ko selembere bonde, no mawɓe men ɓen maakirta non. Toɓɓere jeegaɓere nden e ko wonata sabu haa fayɓe ɓen murta, suu'u mu'amalatul abawayni lil walad. Ko bonugol wondigal mawɓe ɓen ɗiɗo wondude e paykun kun ka nder suudu. No woodi mawɓe gon ton hara ko hunƴuɓe, ɓe yurmataake few. Ko doƴƴagol, piyugol tun, purtina gite tun yeeso paykoy kun. A yi'ataa mawɗo on, naa neeneejo on hino weltii yeeso fayɓe ɓen. Ɗun no tawaa hannde kadi e ko yaata wonata sabu haa paykun kun, kun murta. Hara jooni ka nder suudu ton, fodde himo ka nder suudu, ɓernde nden weltaaki, himo huli tun. Si tawi himo waalori ɗaa ka kesi woo, sikkori ko kamɓe. So hewtiti, himo tanƴinii tun ka ɓeydata, himo bonni ɗun ɗoo. Ko piggal tun woni ko o habbi. Honno non on tigi anndirta ɗun? Ko ko ɓe yewti ɗoo naanen kon. Si tawi mokobaa fuɗɗitii yaltugol ka ɓeynguure muuɗun, tawi fayɓe ɓen hino weltii, so yehi Alla wata o artoy, hara yo on tigi ndartu. Ko neeɓoyɗaa ton woo ɓe haajaaka. Sa hewtii, hara fow no seytini ko artuɗaa kon kadi ka ɓeynguure maa, hara yo on tigi ndartu ɓeynguure nden. No wayi ko karamokooɓe ɓe wi'ata, wo sa heɓii jiwo hewtuɗo ka jombe. O hewtii ka o jombe, goɗɗo araari inni hino faalaa. Jiwo maa on innaari, "Baaba, miɗo faalaa oo ɗoo." An baabaajo on kadi a heɓaari mo okkataa oo ɗoo. Wo haray ella on tigi tigi on ko e neene e baaba woni. Wo haray yo ɓe ndartu. Wondiɓɓe ɓen jillondirgol e wonɗo woo wonɗo o battinay e maa. Si paykun maa jokkondirii ɗoo jooni e Jam'iyatul Muhsiniina ɗoo, hara ko waɗugol sifa ɗii sortiiji, seminaireji ɗi ɓe organisata ɗoo, ka Qur'aana janngete, ka waajondirte, yewtere nden fow hakkundeeji maɓɓe ko lanndondirgol fii diina. Yewtere nden fow hakkunde ko lanndagol ko jelu hunjiɗaa. Yewtereeji ɗin fow commissionji hino waɗaa ko findina woɓɓe fii juulugol subaka. Tawi ko sifa ɓee ɗoo jokkondiri. E nder yontere, lewru, lebbi ɗiɗi, hitaande, a taway battinii e makko goy. Yo Alla moƴƴinan en fayɓe meɗen ɓen. Toɓɓere jeeɗiɗaɓere nden, ko wonta sabu haa fayɓe ɓen ɓe murta, mushahadatuhum aflamul jarimati wal jins. Ko jooɗagol fayɓe ɓen ɓe ndaara film de guerre ji ɗin ka crime ji waɗetee. Ka yi'ataa goɗɗo no taƴa hoore goɗɗo few, seeka mo few, taƴita. Paykun si fuɗɗike ndaarde ɗun, ko ɗun yahata haa battina e makkun, kanka ñannde goo o miijoo, est-ce que o wattaa sifa mun? Haray hino hulɓinii moƴƴa non. Ko ɗun so on ndaarii ɗoo portooɓe, hiɓe ƴetti ko diina kan wi'i kon, hay so tawii naa ɓe julɓe. Filmuji goo on ton ɗi yaltanii tun, ɓe na ko moins de 10 ans, moins de 18 ans, si ɗun ɗon timmaali, a maraa droit ndaarugol. Sey kamɓe hiɓe newude ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Amma non enen ɗoo ko ƴettugol tun hannde kadi, ƴetta télé haa gayna naɓa ka chambre maɓɓe ton, jonna ɓe télécommande o, maa neene e baaba naato waalo law, accina ɓe ɗum on fow ka salon. Kamɓe anndi ko ndaarata ton. Naa filmu wonɗo woo filmu woni ko paykun kun ndaarata. Ɗiɗaɓun ɗun kadi ka meɗen kadi, misikaaji goo on ton hino yimee ton kadi, hara ko leydi joginoondi sariya, ɗin naa duwaaɗi yaltugol. Ka portooɓe ɓen ɗoo, hay misik so yaltii ɗoo, ɓe contrôlay taw kala konngol mo wonɗo e yimude on wowli ton ngol, ndaarugol est-ce que ngol ɗon no moƴƴani ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɗoo taw. Amma enen ton piiji goo no ton, mi alaa wowlude ɗoo jooni fii wata on jalu. Si mokobaa yaltii hino yima mowlana, mowlana. Ɗun hinaa needi ka paykun haani jentagol ɗun. Waɗa actionji ɗin ɓe yi'a ɗun kadi. O imaginay kisan ko honɗun woni ɗun. No tawaa e muɗum kadi aflamul honno jarima wal jins. Maa ndaarugol jooni filmuji goo no ton ka tawata hara jooni worɓe e rewɓe hino ɓortondirani ton. Ɗin ɗon haray battinay e paykun kun. Kun jiɓoto ko honɗun woni ɗun. Ɗin ɗon fow non ko neeneejo on e baabaajo on waawata contrôlde ɗun ɗon. Haray so on ndaari jooni, hiɓe waɗi jooni ka teleeji, kala ko anndi ko on tawata haanaaka ndaare ton, haray no woodi no on tigi blokira, hara paykoy koy waawataa ɗumannaade. Kono non si tawi téléphoneji ɗi ɓe jogii ɗin hannde kadi, internet no woodi, fow hin ton. Anndi hara hannde kadi metti fii hannde kadi. En tori Allah yo Allah ɓeydu e moƴƴinande. Ɓe waawi waɗde ɗon kala ko ɓe faalaa, ɓe yiltoo, ɓe bulooka. Neene baaba ɗaɓɓitay haa ronka tigi tigi, wata ɗum manna. Hara ɓe kodi ɗon haa moƴƴi. Yo Allah ɓeydu en moƴƴinande, ne'ana en fayɓe men ɓen. Haray toɓɓere jeetatiɓere nden, e ko wonata sabu haa fayɓe ɓen ɓe murta, wo ko intisharul batalatu fil mujtama. Wo haray ko saakitagol chômage on e hakkunde société on. Si yehi haa tawi ko chômeur on ɓuri ɗuuɗude e ɗi wonɓe e liggaade ɓen, si yehi haa tawi ko wonɓe alaa e janngude ɓen ɓuri ɗuuɗude e ɗi jannguɓe ɓen, ɗum non wona sabu ko murtina paykun. Mais sabu na si weetii bimbi, mawɓe ɓen fow yehii ligge, fayɓe fow naɓaama ka lekkol, gooto luttitaali, alaa ka paykun ko yaha mooɓoyoo hannde kadi. Mais si tawii himo anndi jooni, so o yahaali ka lekkol, no woodi groupe ɗaa ka o yahata o ñalla, ɓee ɗaa ñalla e tappugol ballon, ɓee ɗaa hino fiimirde ɗaa, ɓee ɗaa hino mooɓondirde ɗaa, no wulna ataaya ɗaa, sifa ko fewndii ka meɗen, yo Allah ittan en. Ɗum ɗon no waawi wonde sabu kadi haray ko murtini paykun kun kadi, yo Allah on dandu en. Haray mi hittina, inchallah, e luttiri minitaaji 2. Haray toɓɓere jeenayaɓere nden kadi e ko wonata sabu haa fayɓe ɓe murta, wo takhalli al abawayni an tarbiyatil walad. Ko welsindagol mawɓe ɓen e ne'ugol paykun kun. A yi'ay ka wonɗen ɗoo ni, naa nde wootere, naa nde ɗiɗi, mokobaa hino uddita hunngu mun, annduɗo wuuri maayay, o ina tigi tigi on mi ronku fayɓe non janngira tan alaa. Si goɗɗo occupike Europe ɗoo, maa kala ka o occupori e aduna Allah on, haa o ronki heɓande fayɓe makko ɓen tan, zalika huwa al-khusranul mubin. Mi yi'a ton ko ɗum Allah inni e Suratu Zumari. Wo honno baada a'uzu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wo honno aaya on ka o fuɗɗori ɗon? O, ala innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, ko ɗum yeeso ɗon, wa ahlihim yawmal qiyamah. Neɗɗo tawata hiɗa dogude ɗoo fii aduna ko lannata. En tawno mawɓe men hino dogude fii goo ko wi'etee aduna. Ɓe dogii haa ɓe yehi ɓe accii aduna no ɓe tawrunoo aduna. Si tawii ɗoo a ƴettii 24 heures on fop, a ƴettii ɗum a waɗii fii ɗaɓɓere aduna ko a waawataa hetta timmude. A ronkii heɓande fayɓe maa ɓen tan ko an perdiri ɓeynguure maa nden. Ko fayɓe wakkili o paykun ko siivetee ɗum, jokketee ɗum. Ko ɗum ɗoo watta, ko ɗum ɗoo watta o contrôle. Si tawii an a watta, ƴettu mbuuɗi maa ɗin finansa ko ayna fayɓe ɓen, ɓe jannga, ɓe yaha ka haanaa yaheede ton. Kono wallaahi wonde yahay haa tawa hay mbuuɗi ɗin tun waawataa yonde, hara fayɓe ɓen ko an tigi woni ko ɓe hatonjini yo wonu. Seedee muuɗum, o yi'ay ɗoo wonde mawɓe men ɓen hara no woodi ɗoo woɓɓe no naɓani ɓe no darni, hino yoni, ñaameteeji hino woodi, no ƴettani ɓe naɓi otooje, no naɓani ɓe soferɓe, piiji fow no timmi. Mawɗo maa on noddaa ɗoo tun, hannde ko mi faalaa ko yi'ugol mo. Hara hay huunde ko mankinanɗaa ɓe ton, kono ko an tigi ɓe faalaa yi'ugol. No anndirɗaa non ɓen yummiraaɓe maa ɓen kiikalaaɓe ɗon no hatonjini e yi'ugol ma, ko non kadi koy paykoy faaliraa kadi jooɗodagol e maa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe jooɗodayno e paykoy koy. No gasa lan anndi ɓe addii qissa on. Ñannde goo Nelaaɗo no fijida e Alhasan e Alhuseyn. Non dey ko taaniraaɓe. Koy paykoy no ƴawi e hoore maɓɓe, no itta kufune on, no itta meetelol ngol. Goɗɗo goo wari o ndaari ɗum haa o inni, "Min miɗo mari ɓiɓɓe 10, kono haa hannde mi lunnaaki hay gooto e maɓɓe." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ko inni, "Ko honɗum mi waawan ma si tawii Allah itti yurmeende e ɓernde ma?" Man la yarham la yurham. Kala on mo yurmataake, Allah kadi yurmataake mo. Hanki nii min e woɓɓe ɓen ɗoo, min yehi ɗoo e restaurant ɗoo ñaamugol ɗoo. A yi'ay dolle, dolle, capaaɓe ɓen no ƴetti fayɓe ɓen fow, hino naati ton, hino ñaamidude e maɓɓe. A jinnday ɗoo restaurant ji 100 ɗoo, kala hay yirta ton baaben maaki no yaadi e sonnaajo on e fayɓe ɓen fow hiɓe jooɗii ton hiɓe ñaama. Wonde ñaamoyde ka yaasi, yahee ka parc ji, yahee ka foire ji, yahee nokkeeli buy ka fijundaaruuji, ko ton waawataa yewtude e fayɓe ɓen, faa waawa annde ko woni e maɓɓe, hara naa ka nder suudu tun. Neɗɗo fow neɗɗo fiiday, si ñaari fiidii haway. Si tawii non ka nder suudu tun on fow on fiidiino ton, on wowtiino ɗun ɗon. Wonde nde yaltidu e maɓɓe, yahugol ngol ton kadi, ɗun kadi ko ibaada, ɗun ko dewal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yaltidi e sonna maɓɓe neene Aisha, ɓe waɗi promenade, ɓe aɗondiri course ji. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fijidi e taaniraaɓe maɓɓe ɓen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yaltidi e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen. Dalil meɗen e muɗum, ɓe yaltuno ɓe yehi haa ɓe muutoyi, tawi non ɓe weelaama, tawi ɓe jogii dammol. Ɓe inni, "Jooni ndaaren ko honno soƴƴiren." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, goɗɗo inni, "Min mi hirsay dammol kol." Oya inni, "Min mi huttay kol." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Min kadi mi yahay mi teenoya leɗɗe ɗen mi adda." Hari ɓe yalti. Haray koy wattan hakkil ɗun no moƴƴa, takhallil abawayni an tarbiyatil waladi, ta goɗɗo jokkuɗo golle Europe ɗoo haa o ronka heɓande ɓiɓɓe makko ɓen tan. Si heɓortaa bimbi, yo heɓor kiikiiɗe. Si heɓortaa kiikiiɗe, yo heɓor ñalorma. Si heɓortaa bimbi, heɓortaa ñalorma, heɓortaa kiikiiɗe, yo heɓo ka weekend. Haray toroni ɗun ɗon, wata en waɗu hoore meɗen buusiiji. Sunnayɗo hoore mun jalbinano goɗɗo. Wata waɗu hoore maa lampu, jalbinanayɗo goɗɗo sunna hoore muɗum. Wa akhiran, toɓɓere sakkitoro nden, Ko wonata sabu haa fayɓe ɓen ɓe murta, musibatul yutum. Ko si paykun kun woni alyatiima, tawata alaa ko dankoo kun ɓaawo. Si tawii mawɓe goɗɗo feƴƴinii jooni, paykun kun luttitii ɓaawo, heɓaaki waawayɓe kipude, hara bappiraaɓe ɓen ko hunƴuɓe, yurmataake, moneeji ko monaninoo baaba kon fow no faalaa ittude e ɓiɓɓe ɓen, no waawa wonde sabu hannde kadi haa ko murtini fayɓe ɓen, ɓe sasa, ɓe doga, ɓe yalta ka cuuɗi few. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, kala mo ɓiɗɗo mum murti, yo Allah artir mo e hoore laawol ngol. Kala mo ɓiɗɗo mum murtaari kadi, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah dandu en e murtugol maa e murtireede. Jogiiɓe zurriya ɓe, yo Allah fewnan ɓe e hoore laawol Lislaam. Ɓe jogaaki ɓen kadi fappu, yo Allah on okkor ɓe. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.